medal kerasakti. Mangkengken keratumpe. Apa mahawinan dewek ajine memelat. Berjalan. Oke tuh. Oh, kene walau lamat di teko, pinjam yang jeung abang kopi. Nah. Saya panang rodo yang ada beli melipat Jawab aman Oh, jenang misi cara pengkrimik banyak riki godang waktu nih. Sajo jenang yang pianak bebinyan. Lapang pros itu ngilang keken kesengsaraan je para jana padam kejang. Hayang jani sing sideben. Sejabaning kene. Pelangan buka jani. Melerja kena belah bakal memirasa lawan uko dan bibini durusang hati. Kewala. Jalan iring gelah kali tongus tani singgit malu bibi. Pragat yasan ya adi malu di taman. Sod kete pang pada galang dan kendah ya panggalang. Paman panggalang pamit mulai ke karang kepatehan. Ingatkin ada bibi. Ingat. Jangan ibi mapali drama. Woi, ajak tunangan. Yang kangen ya deneken rago. Yen sae kang tiang dugan somah tiange metuh amun tuh rago jani. Sae kang tiang sandengan dini. Apin tuo madan tiang pemasawang lamur leliat. Nu tawang tiang ne madan melah madan jelek. Nak jegeh kan sangat rago ken kurenan tiange. Ada. Nacang pemerasa kan gobo jelek. Kal kemo abah munyi itu sih kena beliau. Aja misi orang. Cara mungkin tiang maro kebahagiaan rago ngabe kejegegane rago ngabe cara mungkin rago sing lah somah tas kene beli ratu jadi mudahan san barang nyen patut nyayangan kebahagiaan rago nyen patut nyayangan kemenusane panglah idodane yen kene kemargo ngelodang bilang dingoh nak ngoto jak timpale kaden nyam semang raos sang rago. Aduh, nak muani bangke itu apa ya barang Mesing lembang-lembang ngedita muling semengan sab suryo sing awang Awang rago apa adane nih tungkat nih ado nak mau sang cara tungkat kepetangan kita naik nak kendut bakat kelecokin nak tain cicing tain sampi mulih membalik ke makang iya cedok umbah ngusap apa bakat ugog dunian lane di kene rago kakijo kelidang rago ambah lak ati tepuk ini kan timbang-timbalan aja pada baca tuh sing dalam-dalam rago adiro ini yang sapune kerap jerone bes banget yang yang pas memudahang dewe dan yang akeh can mapawestri kadi mangkin belengkan pesomah men rago kan dikene nak tiap boyo sang kadi ngulurin demak winan wendan titiang kadi puniki sangkanen titiang kepaksa ada dan si danduk titiang melanin si dianya Nak Muani apa ya tuh? Lebo Nak Muani tidak mau bertanggung jawab Nebli. ya emene Hah? dini mula nengawi wenang nita bumi kelawan isine ada emene beliwon mula ido sang yang widi ne merago tita megimah ngai panak sing ngidang rahayu bin pada paras paros kena demen done nak sing demen paksa jognya kita wo Subuh sing kena dari Bandlis. malu kuri mirip pedakon yang kena rago di sebelah rago nuturang sang kalo ban sang kaneng kepako benak moni nyanget-nyangetan tiang mendalam rago jatine nah pang melah ban tiang nyatu kena ragone jatine nyen ragone siro dadosne yang saking wilajita uli wilajita Okan. bumi wilajita kaden no kawawa banida duagung Unang wadana Unang watu menerago uli wilajita nyen dadi nyanda okan dan Gusti Patih Agung iriko yang jero sadene yayu menggunakan saking kian yuno ayo jaga ayu kita bapo metakon nebah ragan ayu ada jenawa semayu ayu kagone sira
nak bina sing dhewek ayu ken dhewek Bapo lat pengabih masih dipuri gondang watu. Nani dados pengabeh ring gondang watu. Muing keseane sira dados. Nak kandang uling truna Bapo madan kita hayang tuwa adot masomah lantas sing dadi ngelah sentana. Bapo dani Gusti Patihano. Aji. Yang rapin dane. Nak ping kudu nyambat kita acung. Kene beli. Ini nama. Medukar bangki yang. Gusti Patihano. Pengabeh ring gondang watu. Oh benar. Ji. Sedereng titiangun ning. Aji pengabeh rike ring gondang watu. Ngon yuk titiang. Angop titiang ningoh oti nering jabo ji. Ben apa? Aji kocak entalesane menjalan ji. Wan kawikanan aji ngamong agung rike ring gondang watu. Kemone mangken disampuni tatasan tepitiang. Keceluak yuk titiang. Pelengan apa? Ji. Engke. Aji dados pengabeh rike ring gondang watu. Kan aji nanen mata ring gusten aji rike. Lungsuran saneku nasaji dados napi kemon. Dados bacen kemana? Karena ngamen dados pekayun nakedik. Wastu gadi punika palaksanan agung gondang watune. Ji, yen sapuniki teh tingkah aji tan bino yuk dikadi cicen borosan aji ya. Ulah betak basang aji kemon. Kuanten aji ten ngitung sapnapi sakit jak mesiosana. Nyeng etuang somah wake. Hei, dongkang beleng ni boy. Sarek kita ni boy. Kemudian barang pati kacuh memunyi. Jengah pasangnya ketuangan somah. Beli suk sema. Emene merasa jengah ada matbat kurenane cihnane mene sayang tersnoken somah. Mirip ibu ngelah pengerasa. Ya namun to somah wake nang pitulung kabeh ning ibu. Ibu tangingatkan ibu kan dini. Yen sing somah wakane nulungin ibu, bangke nyeleketek. Wih, sing tadi dana seluk, adana subol pekidiang donteng ana. Kaden ibu jejasan wake bangke, ukurasi bone maro. Takonen malu somah ibone tona. Ada kene maro, wake mes wake ngide tulung tekeneng somah ibone to. Dayan bo sing bang. Ni dongko beli nak jatene nak sing ngide tulung nak itu tulung beli. Kudiang ngide tulung sungkul sing inget kene ibo. Wih, cara raos beli nak mula wenang. Beli nulungin sing ada perihang, sing ada buatang pang pesili no petulung Ubo sing bang do nyak-nyak kemo. Awak tuwa pati kacu ang cara sesengak. Yen dia punya pantos gitu nake mau sang arak tua berem gitu inem. Awak sing kena yeh nyem punya barang sing gede nake gumi. Abot tungkat deh. Ya ngajak cengah-ngangah kena tiang aja tu abli. Yang tiang kadilasakan awak beli tiang sempati. Awak masomah cara sengak sekah gelah. Nyen tungden ngabin, nyen ngajum, nyen nyun. Namun apa jelek ke barang gelah. Kalau pas jelema bajang jegek mang munyi kita. Ibi puani sing dadi leseran tuh deh. Jani ngerejat kecak-kecakan bayu mebalik. Cara celeng melas balung mirip ngerejat aja bos. Kalau mirip sing kanti nganggah kernimpalin lemetuk. Oyong ibu dini. Sing nyandang tebet lan omat dua. Den malah kai mesaut nyautin petani Amun togen bakal abani main loken kai di tengah alas Hah? Nggih. Amun togen. Panara ibu apa isine ketopang makejang sing melipetan kai ke pondok mayah dagangan bawa. Hah? Togen bakal nyeh. Cara sesengah Bejantan kenian to kaji. Kena sampan kai nimpalin semakan petani. Cara sesengah sabarang agemel kepasih kan diumbahnya. Dinguang petan kai tuana. Lebih selain tiban kai rarut ngai pondok di tengah alas
Kalian kayu wiryo bunga sadio motak kayu ini di jeruan. Laksaan rencang pakanel dane rakrian anom. Jeron dane lung tangkep lung ampal mempenal jabo pisan jabo tengah mengelung agung mencandi bentar. Jineng tongos kayu nyepel padi memperado kang tawangnya. Makajang kutang pelai ben kai. Kesela metambus pantat kai sai panginawang jadi tengah lasi. Ban sing peluk ban kai ngangon jelek bika kucen kai ne. Sing duga ban kai ngatek pemenusan kai ne nyakitin banyak kang kai bepreh bunga bepreh adia. Ken ngap ini ngahorto dan raklian anom walu ya keropak majalan. Lamur matan kai tuwa nu sida ban kai ngonek suaran sastra de madan salah de madan badak. Dagag je nyai di lemah. Andai paban nyibani ken ketuaan kai apa benai ibu bertemu ken kai di tengah halah saya jujuk kai mirip not kai manusia bikas kai kena ngai cara satu cara cicing borosan mopi sago kai dak baron di tengah halah saya bonen aku ku selam pedan kai besok Ulen muncuk kukun batis kai kayang kemuncuk bot kai misi bumi. Beli. Suhot ang amondo. Diapen sangat ang diapen dia. Ayu masih beli tiang labi anak. Salah tampi ayu bang apa. Tangun. Pati kaca ini diamat tuh. Kita pun ikipatkan pemargen haji dan semua hampir diangkat. Noning diangkat nuning kebiaktiannya. Ampun raya. Donyen salah tampi cara raos bako maror. Selain tiban lebih bapor harun. Kang jeroan bako nene motah ne bunga ne wiryo tegak bako lani. Dah lemang bapo ngai bang tongos bapo ngurugen pangsing melahat-lahat pangsing mekedus bone bapo tahen sadio ayu tekem ayu walu yang ngebet mangunang awanan ada ayu bone berak pesu limunyin bapo yu adone meledawang bapo adi ayu sangat salah tampi dugan benar-benar bapo metakon luwung dingah bapu pesaut ayung le kengken jo caro tirdening ngetisin kena bapu disubane bapu ngaku lan pengabih di gondang watu mesih perajani masalin iye kening dadi api ngendih mur-mur tangkah ayune awanan salah tampi apa sebatang apa salah tampi yang kena di puri gondang watu Ini banget ngawin di tiang beling kadi bangkin. Tidak bangun rekondang waktu sana memaksa sekian di tiang. Sing suwot-suwot di depan laksanakan rapat. Sing bina sebat ayune ken sakit atin kena bako. Kalau lara pane jalarane lenah jadi kini batena. Sotane ayu teken mai jeneng widi nemuang. Ayu ado karojo, ado kantenan nyamo berayo yen semetonan karale. Kak mandi murang-murang lampah mana di tiang di. Murang-murang lampah. Man seneng beleng kene aji sing unding kene. Tidak pelan pisan nang ni warga di tiang tematu mawenan di tiang ketundung. Tunang tiang sing unding sakit jene nak ngeden-ngeden. Yen di tiang matur mecanten aja di tiang baca ngomong. Benah cara munyen yo yang yo wikan aja nih. Cina dan salah tampi ngamuk tas kepuri sing kuangan awak sing mecelap ban batis si anek metingkangan di pemedali bo roncau kan pekemit deh. Mau kamu. Jani kene yo. Yen ruahnya ayu ajak bapo di pondok bapo ku mentos laka darare ben pidan sing sida ban ayu nang ajak bapo mekendel lanjut kene. Santu yang ngerasakan.
Aduh ji pasal ponek kisahkan aduh ji. Yo katu bapak sing kahan lupokin nak kini ubah menah rari tunggal cotang katu mata pang ada tulisan apa bisa me pengenikan nak lingsir bicekat nak sing ando bobok ke bawah semertau wisio mesanding sai dewek megongang pari sal sing ngelah piana nanda saro ado nak cedik ngabo belingan datu dugane gelur-gelur di natah yang orang basangnya sakit bu ibu bayu maro ngenah tugal rare kengke nang kone jani ngelah tomah sing ten besuang nang cekcak tiang nak kemot tiang beli apa mareng ngenah tuga tuh ke kemot ira tuh agat sing moto ada nak mau sang nyandang kini jelek dikasih bane awak jelema lekat makedang lekat membuat gitu nah orang jelek nak lekat iye kengken satuan nido sangaruna mora tugal bau nido gen ko Prabu Pragat gedo kedaluh ken ibune gen Dewi Winata begitu tugal lekat aduh kan ini tuh artinya sing dadi maluin pekayun nido sang yang kita gitu wiwi mene bepandosan memena po yung panusok kateh na tubo di nyok sa dyan ati urogen aliang po aku urogen jak aja makaya kasihan ratu bukti sing Allah berarakang ya bu iwi bujak paling kenang itu hari-hari kijak apa hari-hari nih umben nah adi umben ratu umben tuh dia umain yang dari Batalongan ada nyoba mekedak anu mekelas tuh bobong diang dua bang sing dadi liu belah nih angon pesang apa iri sadio ipidan kain di pedang daso talia kilo tabio ya nak kilo man ini tabio boleh di kudap ayo jangan belum